Shalom. Parhalado ni HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tikyon. Suang songonima nang dihamu amanginang ruas di Huriata do simpatisan. Namar minggu melalui live streaming. Atong tak mulai mai ibadah ta puji matuhata marede mahitian sian buku ede nomor sia ayat sada sa dot ayat onom. Marihite-hite goar ni debata ama
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita. Ay ibana do debatatta, jala hita bangso pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banwa gijang, asima roham dihami halak na galeon, di idaho nagogodo musuh nami, saitalu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangido hami tuho, say pargogoy jala pamunang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tapuji matuhatta maredeta sian bukwede nomor 521 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamu mapati ni debata ima nanienet sian buku konvensi ni HKBP tahun 1936 biddu 12 songonon ma didok disi taringot tu panggomgomi tahatidak kodo narosian debatado panggomgomi namar sahala ima manggomgomi namangalo hajahaton na mangulahon hatigoran na manupak asa marsonang-sonang jala so haribo-ribuan akka na porsea. Hobar tu na tersurat di Rom biddu 10 dohot sada Timotius biddu 2 ayat 2 alai si ingotod do
huhut na tersurat di Ulaun ni Apostel biddu 5 ayat 20 ikon oload do iba di debata asa di jolma. Marhite-hite po daon tahatidak ko do sitangyak konon ni huria do panggonggomi asa mardalan di hati goran. Alay patubege honon ni huria do tu panggonggomi marhite-hite po daon taalo jala tatulak do pikiran na maddok asa negara keagamaan do negaraon. Ay negara tinggal negara, jala huria tinggal huria. Matius 22 ayat 21 bagian B. Molorikot di paruhuman alanina mga lului hasitongan ni uhum boido halak Kristen marwari songonido nang namajalo tohonan dohot pangkat ido sahatna atong rak magidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku de nomor onom rasul busada sada dohot ayat 2. Tatopoti madosatta tuadopan di debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhut na. Ala ni pangkakop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot ni hasesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tu ahu. Hamu akan naluja jala nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu ma sian ahu. Ay nalabok do ahu. Jala naserep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna ay labok do augakku jalan yang do dohot na hupaporsaton hasangapom ma di debata na di Gijang. Amen.
Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede 447 ayat 4. Hatani debata nagabe trupuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di pesalmen bidu 37 mamuka main sian ayat sada 1 ayat 10 sada asa tajahama namar sikat soring edde sian si David say unang mamohop ate-ate mida akka parjahati jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajuk kingon. Say marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon na denggan ingaton matanoi jala radoti haburjuon. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasobbu ma Jehovah jala ibana pa ima-ima say unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. Ay say na siap dusukot akka parjahati alay say na tianon ni akka na makapo si Jehovah do tanoi sugot. Rapi tayo 10 sada. Alay sana tianon ni akka parlabok dusugot tanoi jala hahilasonon na hinadeak ni hadameon ido yang gosahat na martua do akka natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tapuji matuhatta marede hita sian buku edde nomor 655 ayat sada dohot ayat 4.
Itaha tidak kon maha porsiaut tai, songon nahina tidak kon didongat tasaha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangit dohot tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuan ni si Maria, nagabi-gabi setot di porbadia, adorang sohabuan. Ido tu harta na tumahon na bernit di panguhuan ni si Pilatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tudung tanom na mulak mangolo di ari patuluhon na mayak tu surgo laos hudul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso di sima ibana pa imamulak sogot tulol manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dia ngoluan na sorasuda. Amen. Tabege makor ina gracia.
tatangi homa titing ni huriata. Tikting nomor ragam tanggal Minggu tanggal 20 Februari 2025. Ya guarni minggu ta sadarion ima seksa gesima gok ari adorang so hakekeon. Topik minggu di sadarion ima makaholongi musuh. Sermon Parhalado di Batupa Selasa tanggal 25 Februari 2025. Riama saluh madohotisa. Napau paton torop ni namaddohoti pertangyangan PHD kategorial. A pertangyangan weksada ama opat halak onom halak sekolah minggu parhalado dua halak jumlah 10 halak week 2 ama opat halak ina pitu halak sekolah minggu sahalak parhalado dua halak jumlah 10 halak week tolu ama kosong ina walu halak pitu halak parhalado tolu halak jumlah 10 halak week opat ama dua halak ina pitu halak parhalado tolu halak jumlah 12 halak week 5 ama dua halak ina 10 sada halak parhalado dua halak jumlah 15 halak week onom ama tolu halak lima halak parhalado tolu halak 10 sada halak week pitu onom halak ina walu halak sekolah minggu sahalak parhalado opat halak jumlah 10 halak week walu ama 10 halak ina 2 halak parhalado tolu halak jumlah 15 halak week sia ama 5 halak ina pitu halak naposo sahalado tolu halak jumlah 10 halak week 10 ama walu ina 10 halak naposo sahalado dua halak jumlah 20 halak week 10 sada ama 2 halak ina opat halak naposo sahalak sekolah minggu parhalado jumlah 10 halak week 12 ama kosong pitu halak naposo dua halak parhalado tolu jumlah 12 halak week 10 tolu ama opat ina onom halak sekolah minggu dua halak parhalado dua halak jumlah 10 halak. Jadi nama dohoti pertangyangan week ima mulai sian week sada sarodi ayat 10 tolu ama 50 halak ina walu puluh halak naposo 12 halak sekolah minggu walu halak parhalado tolu 5 halak punguma saluhuna 100 halak torop ni nama dohoti pertangyangan PHD kategorial. Nah di Patupa di Huriata di hari Senin
di hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 5 sermon remaja jumlah 30 halak. Dari Patupa di hari Sabtu tanggal 15 tahun 2025 sermon guru sekolah minggu ni namangi huton sia halak. Dari Patupa tanggal hari Senin tanggal 10 Februari 2025 sermon ina Deborah ni namangi huton 10 halak. Dari Patupa hari Rabu tanggal 10 Februari 2025 ima sermon inahana torop ni namangi huton 22 halak. Dari Patupa hari Kamis tanggal 20 Februari 2025 sermon ina Gloria torop ni namangi huton 25 halak. Dari Patupa tanggal hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 sermon lansia torop ni namangi huton 30 sada halak. Dari Patupa hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 sermon ina gracia torop ni namangi huton 20 halak. Dari Patupa hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 sermon ama eksaudi ni namangi huton 22 halak. Nomor 5 Partangyangan Wek. Inganan Partangyangan Wek. Hari Rabu tanggal 26 Februari 2025 masuk pukul 10 WIB. Naparjulu wek ima dibagas keluarga Napitupulu Boru Panggabean Jalan Lurah nomor 245 Cimahi. Dibagas ni keluarga RC Kombing Inang NJA Borusi alamat Jalan Raya Cibabat Gang Karya nomor 120 RT 06 Sada. Dari Patupa bagas ni keluarga Damanik Inang Borusilain alamat asrama Padalarang. Dari Patupa dibagas ni keluarga Munte Inang Boru Hutagalu alamat Taman Bukit Cibogo Blok 10 nomor 10 Sada B. Dari Patupa dibagas keluarga Amang Sintua Aritonang Inang Boru Sibarani Nahinan alamat komplek Permana Indah Jalan Kuku Cimahi. Dari Patupa dibagas ni keluarga Amang Situa Oje Boru Sirait alamat Bukit Permata Blok M nomor 30 Cilame. Dari Patupa dibagas ni keluarga Hutagaul Inang Boru Sianipar alamat Jalan Doktor Lagi Blok 75 RT 0 RW 10 Baros. Dari Patupa dibagas ni keluarga ST Siturus Inang Boru Pangaribuan alamat pojok utara Sada Karya Muda nomor 40 ono. Dari Patupa dibagas ni keluarga Nyonya B Lumbanto Inang Boru Tabunan alamat Raya Amir nomor 10 Sada Cisangkan Cimahi. Dari Patupa dibagas ni keluarga Amang Simanjuntak Inang Boru Silaban alamat Cilame Indah. Dari Patupa dibagas ni keluarga MT Sinaga Inang Boru Sitanggang
Alamat Komplek Bumi Pakusaraka 2 Blok 2 nomor RT 07 RW 10 sia. Dari patupa di bagas ni keluarga Asih Inang Situa Boru Huta Barat. Jalan Bio Farma Sada, nomor 10 Komplek Bio Farma Babakan Cianjur RT 07 Gunung Batu. Nah di patupa di bagas ni keluarga MC Manjuta Inang Boru Sitorus alamat Perum Lagadar Dimensi Cimahi. Nomor onom amplop dana awal pesta pembangunan peresmian gedung penunjang di Bagasan Minggu Sadarion tanggal 20 Februari 2025 Diganu Parminggu Patu Pautado Amplapungu Ima Laho modal awal Pakeo ni panitia pesta pembangunan peresmian gedung ni Huriata alani Tatu Bagasan Las Niro Suasoni di Minggu nanai tanggal 2 Maret 2025 Tongdo Patupa Panitia Pesta Pembangunan Peresmiani Napapituhon Sinode Distrik Jabar Tengge Mamuka siang tanggal 1 Maret 2025 di Patupa Huriata Sinode HKBP Jabar Tengge Namaringanan di HKBP Resort Semarang Barat Tatangnya Koma Samadalan dengan Ulauni Hasangapot dituhani Naborhat Maddohoti Sinode Amang Pendeta Resort utusan Sinode Godang Amang Ramli Frengki Sirait utusan Sinode Distrik Janes Sutagaul utusan Ruas Delinang Tampu Bolon. Nomor walu Mangido Sipaias Gareja Manang Koster di Jalur Huriata surat Bagido Maradian Ulaun Naga Besipaias Jaga Gareja Ima Hala Amat Sumarlin Alani Mamuka tanggal 1 April 2025 Dang be pegawai di Huriata Nasida Tatangnya koma asa dipasupa tuhani Nasida tujuanon Napasiahon perekrutan Sipaias jala si jaga gareja Hobar tu Pangiduan di Sipaias Gareja mulai tanggal 1 April 2025 alani dibuka Huriata perekrutan Narade Gabe Sipaias jala si jaga gareja Manang Koster syaratna Imada Sada KTP dohot fotokopi 2 Rade tinggal di pergodungan Tulu Rade uduk tu sekretaris Huria Uluan Huria Napaupaton Rade Ulahon Sopola Dalian Surat Pangiduani di Pasar Matupandita Resort Nalu Mabbatna tanggal 20 Maret 2025 Jala di Pasah Matukator Huria di jam kerja mulai hari Selasa di air Sabtu pukul siasa rodi 10 lelang barang bekas Patupaun ni Huriata mangalilakon arta Huria nasopola Huriata be Ima toran bekas 2 merek penguin kapasitas 1050 liter 520 liter tiang toran dohot warna biru merek sebanyak 6 pel
A 25 kilogram. Nomor 10 transfer pilihan Manang Kiris. Dipangido gomos ruas nang simpatisan ni Kuriata dinalago pasaha pilihan bulan desha hamuliateon dohot sumbangan molo marhite bang denggama transfer jalatabayan atau rangan laos takirim bukti transfer asa umura iboto MPA mambain pelaporan. Taringot tu kiris khusus pelean minggu doima pelean sada B dohot pelean dua aladang tarida nama nongos pelean disi songonima pangiduan tuhita salumardongan pos niroha. Nomor 12 Jabudinas Mardala dope pas manang Jabudinas ni Kuriata taringot tubahan nunga sikop be holan upa tukang nama alani pinangido maharadeon ni ruas nang parhaladu asarade kita manangihon managihon saotik sian pasu ni debatang tajaloi mauliate mardongan pos niroha. Nomor 10 tuik nama jai alanung nama jai manang mangel bang 33 alani Nisoso amma ruas ni huria asa uduk matu akan naung nitotopon Huria parhudul tabe manang domisili tempat tinggal Tayhutoma wiki. Nomor 10 pasitong nadiari tanggal 10 Februari 2025. Daftar surat goar pitambulan inang bulu tapubulun ting pilihan bulan HP nunga dikirim marhite kiris anggo hepeng nunga tartik alai gorna sida dang masuk laos omma pasikopon gudangna 500.000 rupiah napa dua pengon Parhepengon hepeng na masuk surat tar 10 juta 100.000 rupiah nasa sitong ikon 10 juta 500 rupiah jalanunga pinadenggan jalanunga be di tik tingon songonima masa tikting namasa nanaing masa si pauta di bagasan saminggon Tuhan masuk kita horas tabegema kor inahanna dungenon diudotima kor ama Joshua.
Tapuji matu hatta maredde mahita sen buku de nomor 826 ayat sada do udutna laus tapasahat ma pelian sada a dohot sada. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas malihita saluhutna di hamuama nami na nami di minggu na parpudi di bulan 2 manang bulan Februaryon. Pakulingan itu hatta mahita marhite hatana na tersurat di Evangelium Matius biddu 5 ayat 30 sahatu ayat 40 songono madirok hatan itu hatta dibagi hamudo hata namadok mata do abul ni mata ipot do abul ni ipon alayaw madok tu hamu unang alo hamu na jahat
Molo adong na mamastap hurum siya mumi, tarehom manang hurummu si habirang. Molo adong na naing mabain siddir tuho lau mabua ulosmu, ati na madohot baju-bajum di ibana. Molo adong manangise na manggugoyhon madongali ibana sapal, uloy maibana na dua. Lehom na magido tuho, ulang tudali na naing marsali tuho. Dibagi hamudo hata na madok, holong maruham di dongami, hosomma iya di musum. Alayaw do madok tuhamu, holong maruhamu na di musumuna. Tanyako kamu ma akan na paburu-buru hamu. Asa tung gabi anak ni amamuna na di banua gijangi hamu. Ay di pabicar do mata ni hari na tuwaka paroha na jahat malang tu na bonar. Di parodo udan tu paroha na tigor nang tu nagiduk. Ay moloholong rohamu na hola diaka na makaholongi hamu, dia maupamuna. Gariaka si jalobeo da songonido di bain. Dia doha surungan muna molo denggan hata muna hola tuaka dongan muna. Gariaka si pelebegu da songonido di bain. Ipe iko sundenggan do rohamuna songona mamuna di banua gijang na sundenggan rohai. Ido sahat ni turpuki. Hamak kadongan na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Holan sabikas tajaha turpukon. Berhite-hite epistel di partangyangan manang na disermok kita. Piturlaw do roha songono. Amang tahe asalaw anak ni debata hita hape. Nagudang siuleon. Asalaw anak ni ama na di banua gijangi tahape, nagudangan si Karijoan, nagudangan si Patupaong di bagasang ngulong. Jala nanang si Patupaong ni akan na maralo tu pikiran do sudi. Tu pikiran niya, tu pikiran ni Hajal maun manang na rasa sebagai manusia, bukan kemanusiaan, rasa sebagai manusia. Tohodo tutu hati hamar soal iba, hati ha merbadai iba, manang juro hatu dongan ikut dunia neng pa sebut tegas tu so. Ikut dunia neng balos sonoton aka ahana binain itu iba. Paima dah. Molodak teralo. Kata terakhir harus kita deh. Bereng ma. Marsa bata tu ho sudi. Nabi naik mi. Himalak batak. Pagugu jo sautik bah songon na hadu suaraku asa unang ma Buasa songon yang wanginang. Alame bang molo tagorga di bagasan rohatta, molo tabereng di bagasan pikirata, sudah keinginan ni jolmaon, na barjolo jangan singgung, jangan sentuh, jangan sakiti kalau tidak mau disakiti. Kalau kita isong ini prinsip ta. Jangan menyakiti kalau tidak mau disakiti. Ya, itu secara prinsip bagus, sah-sah saja. Alai tabeleng ma dalam hal gabe anak ni debata yang menjadi anak Allah, yang mau menjadi anak Allah dalam pengajaran Yesus sama kadongan di dolok mulai sian bidu limaon satu terusnya di pengajaran ini ido iwana songono
adong do tersurat mata abul ni mata, ngingi abul ni ngingi. Jadi molo kada hala Kristen olodo di pleseto na kabahasa na songonon. Jalan nonggolang natapakke lau melegalkan pikirat na salah ahama. Maroha songon darapati merbisuk songon ulo kiro tahe patas maroha songon darapati merbisuk songon ulok iro manang na maroha songon ulok merbisuk songon darapati manang dangi boto hamu bajo mang maroha lidang maroha songon darapati marbisuk songon bisuk godong dulu kato benda benda jago yang mana mengerayu-rayu itu ala yang goroha kesetia di sedo. Jadi Allah do tabain melegalkan pikiran kan ai lok Tuhan itu amang ikom merbisuk di ngulurina. Jadi pikiran ni halak bata merdatu pe bisuk doi. Itu tahe. Kato akan asomal merdatu doi. Ai lokot do amang ikom merbisuk jala maroha di bagasan ngulur. Gabi tabak hata ni dewata melegalkan melegalkan kesalahan ta. Imana berjulu. Napa dua hon katar surat do amang mata abul di mata, ngi abul di ngina. Berarti mulai tubuk ko sehali taoso selinai. Itu kan? Nah, Roma Tuhan Yesus dilokon. Diajari mana sida taringo tu mata abul ni mata, ngingi abul ni ngingi. Ilo iwana ma. Jadi sasitong na hamuak kadongan, molo pe adong di dalam tradisi perjanjian lama mata abul ni mata, dakya diajari debata. Dakya diajari debata hukum pembalasan. Lului sudah bibeli. Molo adong mata abul di mata, ngingi abul di ngingi aron ng kondisi. Biarlah semua keadilan setara, biarlah semuanya tergantung kepada yang punya otoritas untuk menyatakan kamu salah melakukan seperti ini, hukumanmu adalah seperti ini. Apakah manusia semua diberikan hak atau otoritas untuk menyatakan orang lain bersalah dan memberikan hukuman kepada orang lain? Tahu? Nah jolo dong do hakim. Hakim ni bangsoi. Hakim ni bangsoi do madokon. Ho salah. Uhumanmu songono mak. Bahasa uhuman yang adil, uhuman yang setimpal, uhuman yang pasti bana. Karena apa? Kalau Allah berkata mata ganti mata, gigi ganti gigi, dan itu langsung diterapkan dalam kehidupan sehari-hari, holan adok pak bunuh, berarti kebunuhan menama bunuh muse. Apa bedanya kita dengan seorang pembunuh? Maka dunia akan hancur, ala dukta bunuh, dibunuh muse, sudah memersi bunuhan mah. Itu kan? Gabe mata rantai mah pembunuhan ini. Habis mah sudah jolma dari Portibio. Dan ini kritikan kepada orang Parise, mengkritik halak Parise, marhua. Nah selalu ketika ada persoalan dalam hidupnya, itu harus dituntaskan dan apa yang dia terima harus itu menjadi diterima orang lain. Itu persoalan dah, dikritik mai. Aka halak Parisi. Hape sa sitong neneng dilokon lo mapenegak hukum mak boto ahado uhumat tuho molo di Indonesia on adong ma hakim kajaksa dia lo mai ke polisi lo mai unang uhumi dongammu jala unang paloson akahasalani dongammu belum tentu nabi nerengmi gabe sebuah kebenaran. Ay molohita salah do
itu buku ni mana dongan nai dabain na. Hita kan mamereng na itu buku nai dongan nai. Anggo parpengadila kan dangi di bereng. Pas itu bukin na berjulu kan. Nah, ima kehidupan lausido nani ajaran ni Tuhan Yesus. Unang mura-mura manguhumi di ngolu, unang mura-mura mabalosod di ngolu, ay nang pedidoksoni. Alanido didok muse di ayat na mangihut hamu akadongan, itonga-tongan di turpuk taon. Heado hataut di begi hamu. Haholongi donganmu. Hosomi musum. Ay apalagi mamereng musuh ate. Holak binereng daudo pe musuh ni baon. Aha. Ngayon na mamerek si buli si bate. Habe sukun-sukun. Imana lu si buli semanangi barang binoto ate. Ya do hamu mekkel tokka musuhmu. Ya do hamu mekkel tokka musuhmu. Molalong najuk rohamu nan waingson. Berek kamu majo, luli hamu majo ise manajuk rohamu nan waingson. Sudah majo, dibereng majo. Anong najuk rohana tu dongan na ison waing. Dibereng jo, dibereng. Dibereng jo. Dang adong musuh ison waing kainang. Dang adong toho. Bereng majo nani hea ni hata-hata muso. Isi makajol mana hea di hata-hata iho. Bereng majo. Akahang. Godang. Bodoh mekkel mamerengi. Maol. Boido molo terpaksa. Boido molo terpaksa. Alai maol. Nah persoalan na bahasa ala nunga tertanam di hita musui gabe halat na asing doi musui na subui gabe donga bei musui na menciniderai kehidupan doi. Habi naktaboto musuh yang paling besar adalah diri sendiri. Habi naksadar hita alot tanobal gangulut tano diri tano puasa ayolo no diriton merasa hita no sitok sian dongatta gabejuk marohatta mamereng dongatta we si maupo ni namusikan ono songoni mulai berkamu we ngaliwat si maupina nah alai moloboi taalo musutta dirita sadirion molo di PHD te orang yang mampu mengalahkan dirinya dia pasti bisa mengalahkan orang lain. Orang yang mampu menguasai dirinya dia pasti bisa menguasai orang lain. Dang murah-murah sikar bi ate-atenyo. Dang murah-murah be muruko, dang murah-murah be dio. Apabila kita bisa menguasai hati kita, holan sautik dunia nate. Nah, alanido amanginang unangin na. Molo pedi begi hoi. Alayang gau madokin na ibana. Hahologi mamusum. Tangyak ko ni ibana na majahati ho. Baru enong muna makaholongi musuh. Ini yang susah. Menjadi anak Tuhan, haholongi musuh, kasihi musuhmu. Ahamadirokon dalan lao makahulungi musuh hamu kadonga didok ma molo adong nama mastap hurum siamumi tarehom manang hurummu si habirang sederhana do biringoton turpukong alayomma naukacit di nguluni jolma sian pastap-pastap dang apala dihilalai noni satabi sarupa dodohot nama bursikon nang soho na iba alai moloi bursikon jolma satabi air liurna mardalan iba itu yang paling menyakitkan dalam hidup. Ayah maciknyo molo martubuk paling peolotik ang pola mati benon ni kan alai itu adalah sebuah hinaan yang luar biasa ketika orang ditampar
berarti kita mau menyikapi bahwa dia jauh lebih dari kita, lebih rendah. Dan tradisi keyahudian juga mengatakan bahwa orang yang ditampar pakai tangan, dia adalah sedang menghina yang ditampar. Namangaliai doi, na menghina doi, bukan persoalan sakit atau tidak, ini persoalan hati. Alairo Tuhan Yesus, nape diliai ho, nape ditampar ho, siya mumi, parade museleo musenyon. Bahkan lebih 2 kali dikatakan, bahasa alalung ditampar sehali naik, berarti yang menampar adalah punggung dari telapak tangan. Dan tradisi ni Yahudi hamu kadongan molo odo di bae mamastab 2 kali lipat maleani di bereng. Molo ipastab pita ninna buti berarti salea leana mahita di bereng isi. Tradisi i. Alaniro ko molo belong itampar ho, lea sadanai. Molo long dihina ho, lea muse dihina ho. Alanyaha, kamu tidak akan jadi bangkrut. Kamu tidak akan menjadi masuk neraka. Kamu tidak akan menjadi orang asing di mata Tuhan, biarpun dunia menghina. Amin. Laos buah lihat tadi baik portibio na manginang. Anggo portibio do mangaliai hita. Dan adok pengaruh ni dinguluta. Asal mau nang liahi tadi adopan ni debata. Marlea dia lopan ni debata alani pangalaho do. Marlea dia lopan ni portibion, boy do alani hasitongan. Ido. Molo na jahat mamereng na burju leado rohani. Saya neng bainon na di gabi, tindason na di dan lain sebagainya. Maka jangan pernah memperhitungkan harga dirimu di mata Tuhan. Jangan. Artina songonon molo liaho di bereng dongamu unang gabi mana liamu se idu harga dirita kan ternang buaho hurua unang songono doho bae mak songoni do tutu ai tor mate hita hurua molo iroko songoni itor buaho hurua nguluta lusi songoni songono doho bairo unang gabi doho apalagi homa itor nang buaho hurua uta delusena pungmu satu ho hinna halak bata songoni do. Mulu marbada iba satu pung iba marlea itu tahe. Hudad dah mulai senopungmu, amongmu dohoto. Soalnya kasih hamuna nasari pina bayak kok kamu. Olo do hamu songoni, dawang ate. Alahia do dibagi hamuna songoni, ya. Ay wah hurua sahina-hina na ita dibain. Ito hohi ta hurua marlea. Songon lea ni na pinikiran ni jolmai hita. O daung dah. Bursik mahoin na jolma. Lo bursik. Asal maunang alani pangalahot na suding gadhi tadi bursik kok jolmat to. Balo isi. Lo mo na isi padokori. Asal maunang toho na pinadokon na. Balay mo lo toho na pinadokon na. Ba mu ba? Unang nialo mo ba? Berubah. Selesai. 5. Idokon haholongi musumi molo pedi tampar ho lean sedenari. Kemampuan memanajemen diri sada bagian ni halak anak ni debatadoi. Iko mampu do hita memanajemen dirita, memanajemen goluta. Ulang murah-murah bikas. Unang murah-murah sikar molo pe seherana di hosomia kalungat tahita anggo hosom ni jolma portibio tuhita nunga siya nawali dokot Tuhan Yesus yake aidang naro siya portibio kamu naro siya banua gijang do dang anak ni portibio kamu anak ni banua gijang do hamuna jidang lomorohani portibio mamerek kita ima taringot tu si napaduahon berkamu jo acik nayo anggon leleng go jami tau persiapokyan maju dirina leleng jami tau napaduahon molo adong didokon molo adong laho
by siddir inna. Ibu tahu do siddir. Hata Indonesia na diaduhom mahamuna. Seheradok pemaksa diadukan. Lao majalo baju muna. Lihat kamu doh jubah muna inna di hata Indonesia. Molo di hata bata idokon. Mabua ulos muna doh mabaju-baju muna di ibana. Molo sian tafsiran na idok kosongonon. Mulai paido sudah baju na melekat di daging mon setabi dohot na di natapak di bagason. Unak kolani leanin na. Lihat dohot jubahmu. Lihat dohot jasmu. Lihat. Bahasa songoni. Ailok madisi. Ay dang gabi mamora ibana alani dang gabi marpogos sita alani unang pola alo alamolo yalohoi guarra be babasidir tuho na salong do dalanna asay kumarbada hata Indonesia na ya mungkin pemantik pokoknya harus berbeda di bawah pemantik di Joon, ina. Mululang talian berbeda. Nah di jalonai, lihat dua hal isiani. Bahkan jabatan kerajaanmu, jubahmu, kasih apa yang berharga. Karena dia hidup untuk itu sebab, tapi kita bukan hidup untuk itu, tetapi kita menikmati kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita. Hola adalah kita menikmati long tahun. Dan nagabima baik kita mengulu manang namate. Alay bolo gabi marsowal hita aladina songoni buama udok di jamita pagi nakin awak kapangarato mulak kamu tuhuta unang itor sukuni tiatianan ni natuatuay kanolo do pangarato songoni hola sahat di huta dia do artani among asa tabagi dia do tano naisan asa tabagi alay hodokon suku jo parjolo na dihutai mangat dohamu manang nada molodang mangak kalaki hape tori suku kamu parbagianan ingok ma balati dorotu hita tadamu do balati piso manang parang gajang dorotu hita dilele hita sakutai toho do amat tai rapat do hita marbapa tusi alay halakirang mangat disang hita mangat do dison batong matailik kalaki alay mulai paidoi songot dia unang gabi persoalan na mabagi harta warisa pesongonido unang gabi persoalan harta warisa di ngolum dang bonom mui mate itu harus kita bertegas godang manang olo dosa da keluarga gabi dang marsipak kulingan na marabang na maradik na mariboto alani warisan olo do onggolang di sini lihat koin na. Ayaw ro siya kangan. Amanginang, jangan persoalkan itu dalam hidupmu. Rekod doi. Alayaw nang gabi marbada huwala ni ala ditinggalhon na tua-tua pe sudia kawarisani lama bay bahagia do anak konna dang mabay marbada. Ido? Atong unang uloya ka artay mabay ko marbada di nguluong. Unang, kita tahu apa yang ditinggalkan orang tua bagi kita anak-anaknya itu untuk membahagiakan kita. Jangan buat kebahagiaan itu menjadi sumber malapetaka dalam kehidupan kita. Itu alak batak. Ay gulak tuay laut dos ni roha dos ibayan nasaut. Ido memang bagi risa sa mokmokin alak batak do aledang buy sudi mokmok. Adong guna diet, adong satu ngadiet. Do lain sebagainya. Itu juga bagian dari moloneng mangihutu Yesus so asa anaknya mamunaiho dahat do tu si dungi hamuak kadongan di ma muse lehon moladong mangido musuh nga musuh mi bana moloy paido siya ko leon unang tudali nanang marsali tuho yang mau meminjam
Undang-undang Leon. Tapi ini kita asumsikan ini perdebatan antara orang yang saling memusuhi, antara Audohot, orang yang sedang bermusuh dengan saya. Tarliokoro to halak na bermusuh dohot to mulai jalo, baru pi bertubuh kita contohnya, manang berbadaya ke mama kan berbadai. Bapak-bapak biasanya itor adu fisik, itu kan. Barani do hita dung say adu fisik. Mo nang mahita managtelu mertubu marisa mabayon alot taon habis sigareta isigaret milain na lianon nadi lianon muna do baru be amar budari sudah warna be bertubu kan si gosarot tong holan na somati nama habe tiba-tiba marisa manamong-nangonot tong romel telung nganeng marisa pian di mana habis walung behebeng na manur sigaret ijolay sa batang do sigaret mina lianon muna do pasti alamat bigi jamitaw dohonot ta leono nang guerohamu badi leono ni na kan alay di dokon di son asaw nagtalo hori alopan ni debata muloy jalo muladong leon. Dan ini artinya apa yang kamu punya ketika ada orang lain meminta tolong, tolonglah semampumu. Tolonglah jika bisa kamu tolong, tapi jangan paksakan dirimu untuk menolong. Iro, tolong. Aleo nang ipaksa. Jadi memang berbagi dari yang tidak ada itu lebih indah daripada berbagi dari yang ada. Artinya ulang ipaksa. Unang gabi marutak kita holalau mengurupi jolma. Berarti mau marutak kita lau mengurupi jolma hita pe siurupat do pesi. Idotong. Beda do mau sada gadong ta bagi-bagi tu 5 halak daripada ikon saliot taman hor gadong sada lau bagi-bagi otta tu 5 halak itu berbeda. Jala mololong mamijam leon ninna. HP syarat ni bisnis. Mulu ke perbisnis, akka pengusaha, mulu mabijam dah kalian ake. Ala, mulu dung marutang biasana utangok gabi singir doon nate. Hiano utang ni jolma tuhamu gabi singir ni jolmai tuhamu. Bado ida adi kape hepok naiho abala na sayro pe pinijam. Habe tikila majaloon bado tangis do kan. Ya Roy, berarti kabar hebeng mana? Ya Roy, ya. Lama bija matong basa pekaluar do air mata. Biarpun itu air mata, bahaya. Toribo to air mata bahaya lagi. Nah, biar sedih nampaknya sedih. Habe duk saya dipijam sebulan naik pe bayarin na olo yas rohana duk sebulan eda ngabuanga sebulan hepot naik hopung isianu apala sebulan dope bejajiru sebulan tong do molo boy lean alayak kana marutak pe bayar tong kau tangga dah biru ko bayar do utang unang utang gabe singir gabe utang dang boy songoni alai yang mau dikatakan tolonglah dalam hidupmu selagi kamu bisa urupi makan naboy tarurupamu jala lehon roha tu akan naboy tarleho koroha dalam may pataridahon anak ni Tuhan hita dungi na mangihuk mamusehamu akadongan makahologi musuh lobido siya na makaholongi persahabatan. Alam mo lo bersahabat tita nga biasay gabe marsihaholongan. Alay ingok ma tumaburo makaholongi musuh. Alam mo lo dong dihaholongi ho musum itu akan jauh lebih bersahabat denganmu daripada sahabatmu sendiri. Anggo sahabat tasat diriot do bodoh gabe musuh. Dia do tumabo siya musuh gabi dongan daripada dongak gabi musuh.
tumago do marmusuhya kita gabi mardongan daripada mardonga gabe marmusuh. Alaniaha ay dongan muna hiyan nagabe musuh muna ima na roa sarwarwana no palialihok kamu di luaran. Alay mo lo musuh muna hiya gabe dongan muna ima na paling berkorban di hamuna dia kapardongan muna. Jadi una pola saya talului be musuh talului madongan akka musuh tabay magabe dongan ni tabay manasida sude gabe ale-aleta akadong marali-ale baunang be marbusu atong dangin unang be marbusu anggo nama kaulongnya kadongan nga biasa ininna babiasa ma ay guarda pelongan alay makaulongi musuh iro na maul alay mauluboy no ni dapat tita jupang makanauli na dinggan di bagasan parngulota jalate topik ni minggutta sa dario ni mahahulongi musum borat do yamanginang alay ikot do alay saboy no ni ingok mahatan ito hataon unang anggap sude musum jol maun nang pegabe marmusi bana tuho alay anggap masude jol mau sarupa do hotto nani asian ni debata gabe hahulongan mo may mana ditonga-tonga niya kahasalaan na tuho ima nagboy gabe pemicu semangat di hita laho martuhan dang murah-murah behita laho madele dang murah-murah behita marsiajar tuakkana hurang denggan dang murah-murah behita marsiajar tuakka naroa songo jamita partangyangan niate unang oloho marsiajar tuna hurang ala di barko mamora halakan siad dalan na sudenggan gabi nang hutonom mo songoni unang hasabab pon na diho belum tentu di hutoko songoni mana gabi boy hamu songoni mana uloko di minggu pagi alok pembobol ATM HP binereng bon tumago mamen bobol ATM mau asama mora inna hola saha di pitu ni ATM ngaro polisi manakup taksanga do pay bobol alangay boto gerak-gerik na itakop may mana jidang unang ulo hamu marsiajar tuak kana roa unang ulo marsiajar tuna hurang denggan marsiajar matuak kana denggan marsiajar matuak kana uli molo pedi patu pak kadongat tatabirek songoni unak tay hutton alay boydo tapaingot na sida molo dang ngolo tarpaingot tita unang gabi dang dongani ibana unang gabi malua hosian ibana tetat do dongam mui ala tong do na tinoppan ni debatano ni adidok udah pedi lihat do tu parjahat do tu parrohana sitong pasu-pasu pedi lihat do tu parjahat do tu parrohana sitong atong ala dileani unang gabi parjahat tita dengan alasan ay tong do di pasu-pasu Tuhan akka parjahati unang anggoi nabi nereng mi hola di portibiot doi alai nalau salpudi alai anggo tu surgo hasonangani tu inganan na dung denggani ima gabe anak ni amai hita dangi gabe ukurat di hita alai buadoho bertahan di prinsip imanmu tidak tergoyahkan walaupun kita melihat hal-hal yang kurang dalam kehidupan ini di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna amanginang jala songoni mahita no di tonga-tonga ni pestata dungta lantik panitia Jepang ma ulaon di tanggal 6 bulan di tanggal 8 bulan 6 marpesta mahita pesta peresmian ni gedungon laos bainota manok guar ni gedungi disi unang hita marsiajar tu akan hurang jadi ala duksaha surat idok diulosi sude pemaksaan doin na daong dang nama maksa alai mauliate madi panitia nabuka rohana sida marbisuk na sida taulo si pasudi ruas ni hurion asai dalan ni huria manangyak kusudiakka ruas ni hurion name meti bermagudang na marsikola marbisuk marhabis taran akka nasodabok karejo jupang akka dabok karejo na sodabok sirokap ditodina gabi jupak sirokap ditodina na sumarurat do petutoro marbuluk tu gijang di pasu-pasu de bata jala sudia ke keluarga di pasu-pasu de bata alani sudi ma ulosot ruas ni huria tanpa terkecuali dak persoala bayar membayari alai ima dalan ni huria manangyak konak ruas ni huriana atong aladang along begugu totok ripe di hita ngawudok kodang say bayno gugu totok ripe hapor siyaw mo mapatujolo bamolo nung diulo si hodia gatini totok ripe sadia manani ojar ni rohaman no pasahato mutu de bata pasaha ma molo pe diba isi 500,000 minimal na dak tu sudi marlakui
bahasa do honok ko do atik dang tolak na 500,000 alaw nang igabusi di bata molopat dita digabusi budo pay aladang binoto kiada at sudi ekonomi alay molo di bata digabusi berarti na manggabusi paso-paso ni di bata na tuibana doi molo dangalok kepekta unang bayar hamu ay alay unang tolak kamu naneng martangiang do huria tu hamuna asa di paso-paso tu hasudi ruas ni hurion sudi do 440 kakak na adong di hutaon ang gunong nasoisot do dawang atong na adong do di hutaon noaing na tinggal di luat taon ulosan manasida sudi ulosan ni pimpinan ni HKBP buano carana makatay pe diskusi pe di panitia na pinaradi na sida pasahat tamuan non piso-piso muna molo dia dak batak pasahat molo ibal 500 di si partoro ak kadongan tasuhat mabasa-basa ni di bata na tajalo tasuhat mapaso-paso ni di bata na tajalo unang marungutungut ti tamang alehon sa ulat nari molo dangalok kepekta martangiak ko tu di bata asa dinggan sukses pestay unang marungutungut roho tu pestay rapak kita makalasos sudi akadinggan bahasa ni di bata sa ulat nari dangadongi dipatok manang nadia alay ko sudido ulosan manang dabo ulosan non akaruas ni hurion lausi madalatta marolopolop tuadopan ni di bata dangalok totok ripe alay perbuwe ni hapor siyaut tama pasahat tamuna tu di bata di tonga-tonga di pestay ngahudok ko sehali do berpesta di bagasa sa taunon dangalong bepesta na asing holadiro pestata molo pesta gotilon tohodoi marpesta gotilon alay makan bersama dohitan non ido haputusan ni rapot huria makan bersama mahita di pesta gotilon non jala anggo parbueni na taulay ba sa di hari pe buanot tadi mula di pesta gotilon bata buat pema amplop ta dakpola di patok sa dia noni pokokna bakala so paso-paso ala holanot do pesta di bagasa taun non belga-belga may bain irot tong balga-balga may bain akanaboy mabayan balga molo naktarbain na balga akaamanginang nangita sudi tangiangi tung margugudo panitian no bainon ni sudi mangalulu itu luar akahepeng ake jadi tabutukan kurang lebih 700 juta asa boyen non marture muse sudi lante sada dua tului di Paringgan sudian non ala mulayot tanamay Paringgat toni mulai nang diminggon nang gua pala dia naboyan non si Paringganon jadi di paso-paso di bata mahita manginang unang olo hita goyang jala unang gabi parungutunguto pesta taon guarra pe marpesta ikon malas ni rohado saula nari molo lang tarbay mu godang manang mehmet tangyang mima bait tu di bata alay unang digabusi ho tuhani di bagasan ngolum pasahaton ni panitia maulos doho sadapin tahun transformasi non di hitabi ador so tutut do tangiang obar tutiting nakin unang adong akakesalah biamanginang molo kirisi nadong di bangkutay hola pili ang madibait tu si molo nang mga leon hamulation sumbangan doh dia melalui bank BRI ditransfer ma asaboy dibayad di si peruntukan na jala kirip pamuma unang say persoalan gabi rebo bendara tujuluan ni Ariom May ate jadi hola pilih minggu doi manginang na di julutay hola pilih minggu doi jadi transfer ma langsung tu nomor rekeningi molo neng mangalian ka sumbangan dan lain sebagainya na barpudi nung nga diputuson parhalado na diari selasai hobbar tu parhudul mawik unang biadong natinggal di week 7 masuk tu week 2 unang biadong natinggal di week 10 masuk tu week 1 di week 5 nasida martangiang di week 5 nasida masuk batu de bata hobbar tu naong niaturhon ni aka parhalado ni huriata asa unang maultong di karejo yakka parhaladotta songot dia do akapakubasyon amanginang
Unang gabi adong na marsahit na subo to kami. Contoh na songoniate. Jadi tetap aktif dan komunikasi ta tuak kaparhaladot ta adong na marsahit na hurang dia sa turboy hamiro tu bagas tabi. Tuhan mana mamasu-masu hita di pargugoy jala di patau tuhat ta mahita di ganup akka ulau taon martangiang mahita. Pasu-pasu hatam gabelas ni roha bohal di hami dang sumurut haporsyon nami molorobi akka hasusaan nalaw mangguda haporsyon nami Tuhan hok mahami dang marsyajar behami tu akka nahurang alai marsyajar tunaringgam mahami nang ditongan ni parngulun nami songor ruas ni Huriam. Pasu-pasu matuha ruas ni Huriam siya nami mesahat tunaung matua ginonggoman niya siniroham mahami sa luhut na le Tuhan. Akan na marsikola liho bisuk kapistaran dadanak nami may paiburi-buri magodang liho kahipasot Tuhan. Lumubi maka yan akon nami nanaing melanjut tu perguruan tinggi pasu-pasu manasida ale Tuhan asadabo akan nasinito ni rohan nasida tu perguruan tinggi dia nasida di parsita Tuhan obar tu akka cita-citana sa hilehom may marsangat maguharmu Tuhan ale Tuhan nami jala di bata nami panitia pesta pembangunan pasu-pasu ma asa margugo nasida patupak ka ulaw na ringgat di tonga-tonga ni Huriam nangakana pasopi margugo laho manguluhot di tonga-tonga ni akka uik nasida be ale Tuhan nami jala di bata nami homa na mamasok-masok karwas ni Huriam na marsahit pamalum mga sahon na siniroham lumobi mamang siregar ali Tuhan na suapala boy lope marhamalumon sahat tunwaing homa na mga ramo ti daging dohot todina sahat maalak Tuhan na kapasu-pasum di baga sa parngulon na nang ditonga-tonga ni keluarga na ali Tuhan perdalanan ni Huriam hubasahat tami ma tuadopamu na badiyay sa tokin nari Tuhan pasahaton nami mapilian nami tuho parbuhi ni haporsyon nami ajari hami mga lehon na duminggan tuho marhiti Huriam di bagasan Jesus Kristus. Amin. Tapasaha ma-amplop dana awal tu panitia pesta pembangunan doho pilih paduahon ala dana awal doon tu pesta berarti ko balgado painomu molo sanga di baik geleng bodo pedigati stokin nari asadok pakyon ni panitia dana awal ala dang along diliak kuria dana awal tu dasida dang along iliak kuria digati be majo amplop na molo baik 2000 yan digati majo asa tungdingganan non tu ulaw ni sudi ulang jo termarik di manggati rupiah lagi tabuji matuhatta tasoba maimana di baga sa kaporsiauta pasa mapilian muna dumenggan todo paniri bata marit di mahita Asa
Tangyak ko mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalara moti asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim, asalam hutad na hami gulang ni silehon-lehon mito hami, asalam girgir hami madok maulihati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say romaharajaw mo, say saok malomang ni Roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, say samadosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Horas malihita salhutna. Selamat hari Minggu malihita salhutna. Oh, iya,
malu-malu.